Halo guys, jangan lupa klik like dan subscribe. Jangan lupa ke share ke media sosial seperti Facebook dan Instagram. Selamat menonton.